Ai, ai, le ndo da mulo tsana ke khale ke kholo ya mafiteng. Mo shaya wa le ponesa, nda ndo da mo khedi ki tseng wena. O ga tsa monna yona mane ya tshehla. Monna wa bolo. Kudi mangwana mo kete. Mr. ke kwentse ho modimo. Wena. Tloe me hona mo. Ye ya mehla e ha ke a o kgalemella ntwe ya sekolonyana se tjhaisang pele ho nako. Se sa o nhlaha mokola ele hona ke reng ke tla tshela maleng mo. Sheba ke re wena moshemane ha o bona go tswile pele ho nako mane sekolong o etse hore ke tsebe e tsamale pa o hla go ke tsebe go tlo fitla pele ho nako gobana ha o ka nna wa tswela pele ka nthone o ntse e etsa ena nako nngwe tla ga o hlamo ne ba ke beile poto mona nako nngwe ntlha ha tjena ke tla o betsa ka tholwana ke sa hlokomele go kwena ke nana wa di reng o tlo tla nserema ha o kene tjena mo o hlo feta yana mmata wena le ya kwana di lo sheba kwana gona ha ona batho ba ka nhlantsho phodi mona ha ke santsane ke kosola mo Sata ye ke me dia le tageng. Di tla ke ma ka pela ba ruti. Go ga masedi ke go patlolo. Da mo tsana ha o ile ja go bua nnete. wale motankana ngwana kgaitsedi yaka e sente e bile phoso sekolo se hana e bile se bitsa bana ba mogao tje sekele se sentse se tswile pele ho nako jwale o tla le bo mmateago o mohlolo mong a ha fihla fo tsholo di bitswa tje hlwana e ya tsie re hle re ya go le mmogo le yena ngwana kgaitsedi yaka hana o eng ka seboko monna Ke o mofukeng o phuka banna mofukeng manna mutlanyana banna mofulu motseka ntwa mama o twana finye ke na le o se lebala seboko sena sa hao monna ngwana kgaitsedi aka hore o mofukeng monna banna mutlanyana banna hana mutlanyana banna ke lebetse mutlanyana banna ntho e ratang diwete banna ntho a o ja diwete banna ngwana wa kgaitsedi aka banna bana botaka o mfutsitse ka hlogo fela ngwana kgaitsedi yaka ebile ha wa mfutsa o batlile wa tametsa le tla mono ha eba o mofukeng ke a tshepa gore le mmateago e tla ba mofukeng e ka sebe ka tsela ya mofuta ofe kapa ofeng gobana ke re jwale nna ke letebele jwale matebele a tshwana leng le batau re ja nama monna gona ga moloko o ja nama monna fela he ke batle ga ke ja ke gwale koropo ya nku phihla molaleng e le go hloka mohau ha e ka ba ka tshwanyetso go ka ba le sennega kopo e ka hlammo ha ke re jwale monna bona tswelang pele mo ono bashemane re nne re bone gore na ho etsa wa tseba monna o mpona se bile ke le betere hona tjena gobane mehleng ya ka hantle o se ka phatsamiswa ke go bona ke ja maotwananyanana gobane e hlile ke mokola gore ha ke hlabile kgo ke ja ka mekgahlelo ke nka kgo bokolokoto ke be ka tlung ke qala ka ho ja ka tlase ke ja maotwana ka nka qala ka tlase kapo ka qala ka hlwaneng ka hodimo ka sheko ke qallile ka maotwaneng ha ke tloa mona ke tla jwalo 1-1 le jwale bile o mpona le ruo le sele le teng monna ha eba ke sa ke kgona hore ke ja maotwana mabedi ka nako e le nngwe hantle mehleng ya ka ke ne ke loketse be ke ja le leng fela le leng ke tla le bona ho se sa empa che no ha re hlwela phuka banna banna a mofuta wa fuke mona a fokofo dona ga twa ke tla bona ho se swang mahlo ha ntshose mahlo ha je sa motho monna mahlo ke diala ka tshela ka ifetse fela ho ka nghodisa tlhakwana mona o ne amma ai tatiye monna ha o ka thagoa ilo tshentsa tsena tsa sekele he wa pagata hae mona monna mo re thetheng tselo wa mehla re bone gore na re sa bua lokolowa he lo shobola manyabolo ke ano tila phoko jwene ke itse o notshi o tshetse theng
nthane moo loko lo wa tsamaelela mmata enwa re galela ke le mommoa Bona ga bona le tlholo ba bang ba